Puila no lamsogo sini senior sky tiprasa YouTube channel dini ni news update ke lai thangjak mangpri hai kheba video no phunogoi sini rangjak tiprasa rok no post ke ranani bagai sunamani angkha narok o mangpri hai kheba video no lugoi sawi no mankhana ni khakayo lai thangjak koek mas sakang pai smile kami mongya kami ardi blog ni andro khopjak kami ni lukusong jorowo jaknai ti kahamanya ni bagai lahar potoro lama blog elemani suka sudu aro simia abo haike jengkai gobang ma jaga keba gobang ma thairogo no jeng abo hai nugui mano iprasarok man thaino manyani bagai lahar potoro rogo ama rogo asulai pani jeng abo hai isi brum brum no nugui mano tei salbesek abo hai ema tong bai sinai bisi brum brum no monti rok selajagi thago selajagi payo yaba oti prasarok ni jeng jalno ekebo mokol aisomnai kerei aboni bagi no jeng ti prasarok ubui ereng tei thokai tatal orok no sini thai kalayo ai thago ono sanai jesa party fanau thai ei fanau nang jati prasano han ti prasa ngi tongkhe prasarok ni bagi amok khai thai abono wan yang sedi Rasa pelan.